Setelah Yogi berjalan di perkampungan, sampailah Yogi di depan rumah Nisa. Dia adalah pemilik kucing Meow yang tersesat di hutan. Kemudian dengan suasana senang Nisa dan Meow melepas kerinduan, mereka saling berpelukan. Lalu Nisa bertanya pada Meow, "Kemana saja kamu?" Jawaban Meow sangat mengejutkan. Ternyata Meow mencari anaknya Timmy yang telah hilang sebulan lalu. Dan Nisa pun berterima kasih pada Yogi yang telah menemukan Meow. Akhirnya Yogi berpamitan pada Nisa dan ibunya pun keluar. Ibu Nisa juga mengucapkan terima kasih pada Yogi yang telah menemukan Meow. Sampai jumpa di episode berikutnya.